Koj saib hauv li. Lub kom neeg sib mas tus tsam nag thiab los lawg nrog mas cov neeg txiv tsis nrab na. Sib cav, sib cav, xab mab dua sib cav dua. Sib cav npawg dua thiab. Sib cav. Hnub pawg sib kov lawm kav liam na, leej twg ntshai ces kav tawm xwb. Tsuav nej cov tes na. Nyias tiag lawm nrad ntag. Nyias tiag lawm nrad, tsis tau hais li poj niam txiv neej na mus xiv yam nkaus. Leej twg ntshai nyob hauv ces tawm, peb yuav los nyob hauv. Paj Yaj thaij duab los tom no thiab, tej zaum YouTube yuav tawm nce qhov neeg sib siab xyoob qhov neeg tom na. Nyeej npau au, nyeej npau au, nyeej tsav, nyeej tes yus kub na. Kub npau au. Tso koj phone ntawd saib, tso koj cov ntawv xwb. Koj cov ntawv. Tej zaum niam no peb tuaj yog tuaj sib kov ua si na, nej saib. Yawg hlob koj ua koj zoo kawg kiag yawg hlob.